Geupeugah lé Abu Syik bahwa Abu Syik akan geudukong, tapi partai ulama hanya satu. Nyan nyoe, sebab meunyoe partai ulama dua, dak ulama pih eunteuk akan saling tarik-menarik kepentingan. Dan Abu Syik geupeugah pernyataan, rencana Syekh Ki tanggai 26, ya Abu Syik nyoe hana geudukong karena geuanggap nyan akan memunculkan keresahan dalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Abu Syik ureuëng gasien nyang na di nanggroe Kanada. Nyoe lôn peugét video saboh Abu Syik beuh. Ka treb hana lôn peugét video nyoe nyang berkenaan deungon droeneuh. Tapi lam padum uroe nyang ka u likot, na lôn deungoe saboh video droeneuh, sehingga tertarik lôn untuk lôn bi saboh tanggapan. Mudah-mudahan tanggapan nyoe bermanfaat kepada Abu Syik dan juga kepada masyarakat yang ikut neudeungoe video nyang lôn sampaikan nyoe. Nyoe menarik, maka jih lôn peugét video. Ha, jadi peue geupeugah lé Abu Syik? Abu Syik ureuëng gasien siap berjuang untuk bersama para ulama dengan syarat. Ha, bak geupeugét syarat. Ya. Ha. Jadi geutem bantu ya Abu Syik, geutem bantu ulama, geutem bantu partai ulama, nyoe mandum-mandum geutem karena geuingat untuk rakyat Aceh, untuk bangsa Aceh supaya masa yang akan datang bersejahtera. Ha, tapi Abu Syik geuminta, geulakée dengan syarat-syarat yang harus dipenuhi lebih dahulu. Ha, meunyoe syarat ka dipenuhi lebih dahulu, nyoe hana lé, Abu Syik nyoe hana lé teumeunak. Ha, dan hana patôt pih geupeugah tateunak gurée teuh. Ha, jadi nyoe lôn sangat sejuk, sangat seunang lôn watée lôn deungoe Abu Syik peugah haba lagée nyan. Walaupun sigoe-goe kadang-kadang teukeujot lé watée tadeungoe video laén. Abu Syik. Ha, jadi kan, jadi Abu Syik ureuëng gasien. Jadi ka geupeugah meunoe tentang kesiapan, tentang sikap Abu Syik ka geupeujeulaih, ka geupeugleh. Dan geutanyoe supaya bisa tapahami bahwa nyoe pilkada di Aceh. Peu kheueh nyan piléh gubernur, piléh bupati, piléh wali kota, piléh anggota legislatif nyoe akan teulaksana hana treb lé. Leubeh kureueng sithon teuk akan teujadi. Ha, lé Abu Syik ureuëng gasien geupeugah nyoe ka siap. Tapi kon siap jak bantu mandum peureté. Siap bantu peureté nyang geupimpén lé ulama. Deungon syarat-syarat tertentu nyang geuajukan. Ha, syarat nyang phon ulama nyang mat peureté, ulama nyang terlibat dalam partai dan sebagai calon anggota legislatif nyoe ureuëng-ureuëng nyang adil. Jadi bék muncul nyang diskriminasi, nyang diskriminatif. Bék na muncul ureuëng-ureuëng nyang geupeugét dikotomi. Ha, sabab meunyoe lagée nyan, nyoe Aceh peucah lom. Nyan kon gét, kon jroh. Jadi Aceh beugét beubersatu. Óh lheueh nyan nyang keudua, geupeugah lé Abu Syik bahwa Abu Syik akan geudukong, tapi partai ulama hanya satu. Nyan nyoe, sabab meunyoe partai ulama dua, dak ulama pih eunteuk akan saling tarik-menarik kepentingan. Ya, maka na mupakat. Ya, di Aceh sang uroe nyoe ka teugambar bahwa na dua boh partai nyang muncul nyang dipimpin oleh ulama. Nyoe neuci useuha neupeugét koalisi. Jadi nyang takalon tatatap masa depan. Agama beugét, rakyat beujroh, Aceh beumakmu. Jadi meunyoe dua boh partai nyoe saling tarik kepentingan, nyoe susah disatukan. Ha, kemudian harus dilibatkan ulama-ulama intelektual sekaligus para cendekiawan. Jadi bék peugét keu reklame mantong, bék peureté politik peugét keu reklame untuk midah meuta péng, untuk supaya viral mantong. Jadi ulama nyan harus tampil berwibawa. Jadi ulama bék lé teumeunak, bék lé ceumarot, bék lé kheun keu gob, watée kalon gob bék sinis. Óh lheueh nyan peugét partai politik kon untuk mengumpulkan uang secara pribadi, secara berlebih-lebihan. Tapi cara jih Aceh beugét, beujroh, beumakmu. Nah, jadi Aceh bék lé cé bri. Jadi Aceh beubersatu. Dan bersatu Aceh nyoe bersatu di bawah ukhuwah Islamiyah. Jadi kon bersatu di bawah sebuah partai politik. Sebab meunyoe bersatu di bawah sebuah partai politik, nyan sama dengan ujong jih kepentingan politik nyoe sinis, tajam. Jadi bersatu di bawah ukhuwah Islamiyah, sehingga nilai-nilai keumaafan enteuk apabila na keukeliruan itu mudah diajak. Jadi Abu Syik sebenarnya geupeugah kon hanya sekedar geudukung-dukung mantong. Siap tanda tangan. Surat hana payah mé keudéh u Kanada geupeugah. Mé u Laweueng mantong, na wali Abu Syik di Laweueng dan orang kepercayaan Abu Syik nyang na di Laweueng, nyan jeuet geutanda tangani sebagai sebuah surat perjanjian. Meunyoe peureulée KTP geupeugah, dalam hitungan jam Abu Syik bisa mengumpulkan 50.000 KTP. Nyan lé beutôi hom, enteuk takalon. Ha. Tapi geupeugah meunoe lom syarat, meunyoe enteuk lheueh na partai politik, lheueh lôn bi dukungan teunyata ka berhasil, nyang muncul bukan persatuan, nyang muncul bukan ukhuwah Islamiyah, nyang muncul bukan kemakmuran, nyang muncul bukan kesejahteraan masyarakat, nyang muncul adalah keresahan dan keretakan. Porak-poranda, nyoe kheun Abu Syik, nyoe lôn akan lôn teumeunak lom. Nyoe tuha teumeunak. Nyoe tuha adoe ngon aduen. Jadi peureulée saboh komitmen, saboh perjanjian tertulis. Meunoe lôn peugah, meunyoe meunurot lôn Abu Syik kan, hana payah tadi neupeugah perjanjian tertulis. Ya. Cuma asai ulama punya komitmen, óh lheueh nyan Abu Syik terus mensupport lewat TikTok, lewat video, lewat bermacam informasi untuk memberikan dukungan. Jadi insya Allah nyang taharap Aceh ke depan nyoe beugét beubersatu. Jadi cok Aceh nyoe ngon politik. Meunyoe ngon muprang han sép aneuk beudé, han sép ureuëng, han sép peurumat beudé. Meuseu uroe nyoe taneuk cok Aceh ngon muprang, nyang peurtama han sép beudé, han sép aneuk beudé, han sép peurumat beudé. Dan uroe nyoe hana meu-eu lé muprang ngon beudé. Ya, itanyoe tamuprang ngon beudé, igob imuprang ngon heli, igob imuprang ngon Apache, igob imuprang ngon pesawat tempur, igob imuprang ngon jet. Dan Abu Syik geupeugah pernyataan, rencana Syekh Ki tanggai 26, ya Abu Syik nyoe hana geudukung karena geuanggap nyan akan memunculkan keresahan dalam masyarakat. Marilah kita berjuang lewat arena politik. Kenapa kan? Karena Indonesia nyoe memang dibangun dengan politik. Indonesia dibangun dengan ilmu, dengan ekonomi, dengan politik, dengan sosial budaya, dengan pertahanan keamanan. Jadi meunyoe itanyoe peureulée tamong dalam sistem, ikuti sistem. Meunyoe hana peue, meunyoe hana peue neumubuet, han lheueh nyoe. Jadi meunyoe ingin robah kekuasaan, masuk dalam ring kekuasaan. Nyang keuhinan taadukan argumen. Meunyoe i luwa ada surat-surat, hana soe deungoe, hana soe patéh. Jadi Abu Syik ka geupeugah perjanjian lewat sebuah video, ulama, partai ulama geudukung. Nah, dan geumeujanji bahwa ulama han lé geuseueb. Jadi mari kita berjuang, berjalan bersama-sama untuk bisa melahirkan Aceh makmur pada masa yang akan datang. Semoga ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.